Viene el segundo jurel de la embarcación, Keiko. El número 5. El equipo Black Riders. Aquí con el hermano Julio, el Adriel y el compañero Juan. ¿Juan qué eres? Juan Amador. Viene. Tranquilo, tranquilo. Con cuidado, con cuidado. Con cuidado, con cuidado. Listo. Está muy bueno. Unos 12 kilos. Gracias, padre. Brother, Valió la pena. a ver, vamos a marcarlo. El número 5. Le vamos a sacar el cuchillo y le vamos a hacer una marquita aquí en la frente para que no haya duda después. Como una pequeña X. Okay. ¿Listo? ¿Otro secador? Ahorita frente de la Palmasola, Isla San José. Gloria a Dios.